deep song expresses the most profound emotions of sorrow and grief in flamenco. Purists consider it to be the only true flamenco, and to find it, I must leave Seville and reconnect with a timeless Andalusia. I've been tipped off about an old goat herder, whose speciality is the quintessence of the cante hondo, the mournful seguiria. Todo una familia de cabra, de cabrero. Y a mí me siguieron gustando y buscando mi pequeñita libertad, pues las cabras me han valido para como acompañamiento a lo que me gusta, a que es el animal, ¿no? ¡Ey! Es duro, muy duro. Por los rincones y mares que encuentro llorando. Que yo no tenga puedes cantar una siguirilla blanda como el chocolate al sol. La siguirilla es una situación que te encuentres de las muchas que ya uno se ha encontrado. Pierde un ser muy querido. ¡Qué libertad! Según la profundidad que tenga su intérprete. Si el intérprete no es profundo, no hay cante hondo. Hondo. Hondo quiere decir casi en lo inaccesible, en lo, si es, porque ya no es piedra, es un filón. Es un filón. Y se pica y se taladra buscando el valor. Y dentro de los buenos seguirilleros había unos mejores que otros, porque se han lastimado de donde pronuncia lástima, de donde, buscándole la expansión de lo que significa sacar con una letra una situación y ponerte a ti mismo en ella, en la circunstancia. Otros se motivan bebiendo. No, esos son miedos, e inseguros. Cuando hay algo que decir, no se puede uno callar, porque callar es morir. In the seguiria, I think I've begun to find the soul of flamenco that I've been searching for, and it's not surprising considering where I am. The heartland of gypsy flamenco.